Dyma dudalen flaen y Western Mail heddi. Mae'n amlwg fod y Western Mail yn byw mewn byd ble chi fod creu gelyniaeth tuag at y Gymraeg. Rhaid gofyn bod chi heb weld unrhyw sylw amdano fe. Be maen nhw'n sôn amdano fe yw y gwariant ychwanegol bydde angen ar gyfer gwasanaethau Cymraeg. A yr hyn maen nhw'n dweud yw, at a time when budgets are squeezed and public services are being cut, this is a luxury we cannot afford. So, felly maen nhw'n cyfeirio ac yn awgrymu bod y Gymraeg yn rhyw weithusrwydd, yn rhywbeth nad ni'n gallu fforddio ar hyn o bryd. A mae'r agwedd na bod yna gost ychwanegol enfawr i'r Gymraeg yn rhywbeth i ni bron wedi arfer ag wrth ddelio gyda cwmnïau preifat. I ni mynd at sioper enghraifft ac yn gofyn iddyn nhw pam nag nhw'n darparu gwasanaeth Gymraeg. A yn aml iawn, y gost ychwanegol yw'r esgus maen nhw'n defnyddio. Dyn nhw ddim fel petai yn sylweddoli bod y ffaith bod nhw yn cynhyrchu tyflenni, maen nhw'n labelu i cynnyrch, mae gyda nhw wasanaethau check-out falle, maen nhw'n coeddi pethau ar uchelseunydd, mae gyda nhw staff sy'n siarad Cymraeg, maen nhw'n tyflenni gyda nhw, mae arwyddion gyda nhw, a mae rhain i gyd yn naturiol yn Saesneg. A pan i ni'n gofyn pam nag nhw ar gael yn Gymraeg, maen nhw'n aml yn gweud o mae yna gost wrth hynny, ni ddim yn gallu fforddio y gost na. Mae fe bron fel petai nhw ddim yn sylweddoli bod yna gost i'r tyflenni, mae yna gost i'r arwyddion, waith pa iaith maen nhw'n ynddo fe. Ond mae'n rhaid cael arwyddion, felly does dim cost iddo fe yw'r agwedd bron y bod. A mae hynny'n agwedd eitha rhyfedd, achos mae angen arwydd, os oes angen yn Gymraeg, mae angen yn Gymraeg. Pam yn sydyn reit bod yna gost wrth i'n Gymraeg, os agos yna gost wrth arwydd Saesneg neu daflen, neu beth bynnag. Pan sefydlwyd y cynulliad ar ddechrau'r ganrif ddiwethaf, oedd gan y bobl weledigaeth, bydde yna gorff democrataidd, a bydde fe yn Gymreig ac yn Gymraeg yn ei hanfod, a bydde fe wir yn gwireddu y syniad na, a bydde gyda ni gorff Cymraeg yng Nghymru. Dros y blynyddoedd diwetha yn enwedig, mae'r cynulliad wedi symud yn fwy ac yn fwy oddi wrth y ddelfryd yna. Ond dylen nhw, mewn gwirionedd, os i nhw am greu Cymru ddwyieithog, os nhw'n credu mewn Cymru ddwyieithog, yna dylen nhw fod yn arwen, dylen nhw fod yn dangos esiampl, dylen nhw fod yn dangos i bod nhw o ddifri dros y Gymraeg drwy ddarparu gwasanaethau Cymraeg. A pha mlaen a ddylen ni fod yn disgwyl bod yn corff democrataidd cenedlaethol ni ddim yn gallu darparu gwasanaethau sylfaenol i ni mewn gwirionedd yn Gymraeg. Mae'n gwestiwn sy'n wir angen i ateb. A mae angen i'r cynulliad arwen y blaen ar hyn. Achos ar hyn o bryd, mae'r ffaith bod nhw'n gwarafyn i ni gael rhai gwasanaethau Gymraeg oherwydd y gost yn awgrymu bod y Gymraeg yn rhywbeth ymylol i ni ond yn ymwneud ag os oes amser, os oes arian. Mae hynna'n agwedd sy'n wir angen gwared arno fe. Os ni'n credu bod ni'n gallu creu Cymru ddwyieithog, mae angen i'r Gymraeg bod yn rhan ganolog, yn gyfrwng naturiol, nid yn rhywbeth ychwanegol neu yn rhyw added bonus. Wedi gweud na, mae'r bankers, bod Western Mail yn digon parod i'n atgoffa ni bod ni'n amser o gynnu economaidd, mae'r bankers yn dal i dderbyn i bonus. Wel, mae'n bryd i bobl Cymru cael ei bonus. Fi ddim yn meddwl bod ni eisiau ceinog o bonus. Be ni eisiau yw bonus mewn gwasanaethau Cymraeg. Be mae'r syml â hynna?